मर जाऊंगा, लेकिन तिपरासा को कुछ दे के जाऊंगा। जीतेगा तो, हारेगा तो, लेकिन इस बार one last fight तो करके रहेगा। Nango chwng muktang swnamna, nini uansukmungno chwng kubui khwlaina. Nini naharmungo chwng salsa sogwina, nini swmairokno chwng kwthang narwkna. Yak bai yak romwi baksa khe, thansani phan bai baksa khe, thansa khorang tisanai, thansa yapri selainai, twngsa lamao himnai, thansa khe. Kha thwinai kunu kok kwrwi, chini o choba chwng success khlainai, o success chobao nwng ang joto tabuk bwskango bagwi phailainani jora, o jorao chwng kwbangma buini patal kokno chwng khwnalai glak. Chwng yarogo chwng khwnao. Jodi sorkar asukha, 2ta bosorni bisingo Tiprasani manthai manani muchungjakha. Matro 2ta bosorni bisingo Tiprasani manthai manani muchungjago. Aswk bini kok khwnawi nai, kubun political leaders ni kok khwnawi nai. Bongni indon nawi anchalik party no bisa wngna chengo hai se. 2018 jora hamjagwi je logi riwi nai. Kunu manthai manani muchungjakliya, kunu sanliya hai se. Mul kormo sanliya, inner line permit sanliya. Inner line permit sanani birodhi wngkha, mul kormo sanani birodhi wngkha. Hai hai, IPFT ni achaini 2018 taisa khomota phaikha, Tiprasa 2 bosorni bisingo taisa manthai manani wngjakha. Tiprasani itihaso anchalik party matro 10ta bosorno government chalok hai se. Manthai manani wngjakha 2 bosorni bisingo. Ari hai chwng anchalik party no bihsa thangkha manthai manliya. Amchaio kunu somoy lama hoitoba kwrwi, tini aro lama wngkha, current kwrwi, current wngkha, nwngnani twini bebosta wngkha. Chini bubagra maya gwnang bubagra hai maya kho. Aboni bagwino chini buskangni salni kahamni bagwi chini Biswajit Koloino candidate khlai rohoka. Bo jate Bidhan Sabha o bakhugwi Greater Tipraland ni kok sanani bagwi bubagra choose khlai rohoka Biswajit Debbarmano anaros chinno vote rwui chwng joy jukto khlainai hinwi. Abo se Biswajit Koloino jodi joy khlaimani hinkhe abo o amchaini Ujan Guniya Marani joy. Ujan Goniya Marani joy maneno Takarjolani joy, Takarjolani joy maneno sara Tripurani joy, sara Tripurani joy maneno bubagrani joy. Abono phainai chini Greater Tipraland chwng manani sampai phikha. Abo tabuk chwng Tiprasarok thansa wngwi se samung khaina nangnai. Bebak jani bwkhao tau phano srai srai wngya kho wngnani dorkar. O jorao chwng sinno bino wngwi chini lab kwrwi takhuk bukhuk song. Kok kaisa se nango, o hao Tiprasarok joy wngnani nangnai. Tiprasarok joy wngnani hinkhe abo chini nango Greater Tipraland. Abo hinkhe bubagrani kok bothoma, bubagrano chwng logi ma rwlaina nangnai. O swmai chini tongna nangnai. Ani probo boktarok sai thangkha, kwbangma party ni khlaiwi chwng kwbangma thokokjak kha. BJP ni to saino lab kwrwi kha. CPM bo chwngno amo hai khe no saka. Amo hai khe chini ha kochokma twrwk twrwk khai kochogwi thangkha. Ei kochokmani phole o hao chwng tongwi bo chini ha hinwi bo chini kunu lab kwrwi kha. Bui bai se porichalona khaijago, sason khlaijago chwng. O sason chwng logi logi himlaio, chwng bertho wngkha Tiprasarok. Tongna ha kwrwi kha, nok kwrwi kha, chana mai kwrwi kha, twi kaham omai khe ma nungya khleno chwng thwi plai paio, malaria beram manwi. Omai khe chini wngkha. Chwng nahar nai khe borok bai reference ri khe hor bai sal phelaima phelo chini bubagra. Chini bubagra prosasono kuchhu kwrwi phano chini Tiprasarokno omai khe phwrwngkha, chubanani phwrwngkha, hamjaklaima phwrwngkha. Hamjakma hinkhe prithibio sobse shrestho. Rokha khainani bagwi bo kintu bini sak phano naiya tei sacrifice khai tongma se baksa buksong kang tei bubagra ni hamya ni se. Rang bai phalwi to paijak kha, tei omok somok paijak. Nok nuk kha, bo bubagra ni sori tamo kha. Tabuk jora thansa o phaiya kuno ang koinai tini. Norok joto chini thansa o phaidi, omono poito khaidi, ang norokni uklogo tongo, norokni bwskango bo tongo, norokni o 12 Takarjala ni candidate prarthi hisabe ang nono kok rio, ang jodi paithak tang khe, Bidhan Sabha o thangwi o 12 Takarjala ni kokno sanai, sara chwng Tiprasani kok sanai, dophani kok sanai, ang nono kok rio hai chwng nono tini. Norok nisondehe tongdi. Nono ang kunu no sikar khai, mane sikar khainai mane bo rigla, je phona tini tono naya, phona chwng bai tongya, omo hai je ang kunu nono sujuk rwkha sanani bagwi, norok nisondehe, je se phano wngthung, norok phone khaidi, osubida sadi, ang norokni loge no tongnai, ang tei bisi kok saliya, bubagra ayuk lokthung, bubagra chwng kwplai khe rohorlainai, BJP no chwng kaisa vote riglak, IPFT kaisa vote riglak, tini ojon hori chwng crisis khai manwi tongo. Chini Takarjala khe tongo, jotono sai mano. Sara Tripura ni borok sai mano. Takarjala to je vote percent bono pass wngkha ta sao he da. Chini tamo tongba, kunu kwrwi opposition. Tong khe omono mujung narwkdi, sara Tripura ni joto number one. Chwng kwbang vote paina nangnai, obo se tini chwng tini teibo ma sak ma tharlainai. Chwng tini painani bagwi lorai khaiya, chwng teibo kwbang bai painai, abo se tini norok jotono swmai tangwi khai. Aboni bagwi joto chini sara Tripura o chini bubagrano vote bachai tongo ebong 2023 o chwngno kwplai wngnai chini 16 tarikh o chini 2 tarikh o jokhon March maso counting bwrwkhe Tipra Mothano kwplai wngnai obono chwng nangkhe bijoy misil khailainai norok kono ta kiridi nisondehe cholidi chini Tipra Mothano kwplai wngnai 2023 sorkar o Tipra Mothano phainai. Hambai, omo se kok sai ani kok khampai. Ang 12 Takarjala ni candidate ya. 12 Takarjala ni candidate bubagra hwnwi norok uansuk nadi. Sara Tripura o joto jaga Tipra Motha candidate o abo bubagra bagwi tongwi norok bwkhao chongwi nadi. Ang khoroksa bubagrani chongwi rohorjak seleng si. Ang bo dirgo din romwi no o Takarjala o samung khai phaio. Ang saimano Takarjala ni durdosa korun tamo tong ang bo sio. Chwng dirgo din romwi chirkhogwi lai phaio. Dirgo din romwi o lama hamya, o sorok hamya, twi kwrwi ang bo mandagwi phaio, ani para bo oroya. Ani para khe jotoni paithak chini Udaipur South bai West ni jotoni boundary ani para wngkha. Jotoni paithak ani para, ani para tei bolong. Norok khe belai kaham jaga tong. Moni bagwi sao, chini 2023 o 16 tarikh no chongmani obo chini o seat rokha khainani bagwi one last fight join mani bagwi bubagrano chwng kwplai khlaina bagwi se chini o mission o andolon hai se. Mo kisa neta mo kisa nang bagwi ekholon tabuk tei. Chini o seat o lorai khainani bagwi chini o seat no chwng narwknani bagwi se chini o andolon o bubagra bar bar sai tongo, harega to harega, jitega to jitega, harega to harega. Nai nai sino. Kaisa chini senior leader saiklam thaka. Bubagra. Tini chwng Kesung nogo o waksa, toksa, pungsa, baganani bagwi ya. Chini nogo chakri manani bagwi ya. Chini o election kha, chini Greater Tipraland ni o chobano chwng jitinani bagwi se 16 tarikh o chwng buino phunugwi rinai, chwng amoni bagwi bubagra sao, chwng kesuda alliance wngya, chini dabi maya khe chwng separately bachanai, Tipra Motha tini bachai phunukha, Bubagrani obono tini joy ni uansukna di norok. Obo tini Bubagrani joy. KSU bai taklai chwng paijak ya, ebong jesphano party phaithung, norok rang bai paina phaio khe norok sai rwdi, Bubagra chini loge tongo, Bubagrano chini last solution rwnai, Bubagrani loge chwng tongo, obono chwng norok jotono ma sanai. Karon jotono sai mano. Bubagra chini bagwi jebhabe sacrifice khai tongo, miya bang social media nugwi tongkha, muktwi kok thok.